28 January 2025, valedictory day wui program hi ina kashin chitheimige, moderator hi ishi functionist bingna sāmira. Kala ceremonial blessing hi David, ceremonial blessing hi Rokshang History Research Committee members ngarok hi kamira, chiwui thichangli ithumna chief guest li ngasoklaga team inspection hi leira, chiwui thili ithumna match hi kick off sāra kaji hi yaruibingli chitheikhamina. Ara ithumwui ceremonial blessing hi Rokshang Shirui Village History Research Committee na atam chi rokhuimiranu. Saikorana khayākshina kuimashun zangda reri siyasas. Kashung kasā ringkakhamiya Varivara, nava sāshap pangshap lāka. Kashung apam hili, area hili, leida khalei khu khani kathum hina, ithum akha eina akha ringrumlaga, khokkha sālaga, reikasang hakkasangli ngaraichāda, okthuikhavaida, organize sāda khalei hili, pro ngazanlāk eina sāsālala, ngasomida, lumashanmida, haokaphok eina thuida, arui rāshungda, Varivara chingri Varena thanrākhami vang kachungkha ningshi. Arui ithumna valedictory kakupa atam hili, Proho, nawui lukhamashan leishi, rāshungmi luishit khavai poluishitli. Hili somikhavai, katommikhavai, chief guest kala guest of honour rāzangserhaira, Proho, nawui lukhamashan leishi manga eina da chiwui vangla ningshi. Athumwui tungli nana somilu, kala ngareo ngahānkida khalei saikoralila Varivara nawui lukhamashan leishi tāshungmilu. Ithumna ngareo ngaran kasā hina, Proho, kakai kakak mashokkhavai, kha chingri eina ithum akha eina akha katomlaga, shaohā eina kupsang chaoda, ithumwui organize kasā hi, Proho, athei khamatheiya ngasākhavai, Proho nawui lukhamashan leishi tāshungmilu da, program saikorawui vang, nawui pāngli horsangda seihā kasāna, nawui mingna tekmatei chingranu. Amen. Ara ithumna chief guest na team khani chili inspection vang, ithum dignitaries bingli ngasoklaga azing vāktālaga inspection leira. Chiwui thili match hi kick off sāhaora. Hello. Ajawui final match ngareomiki kaji team khani hi Lori Kachuda Ngahui Katamnao Longna ngareomiki kajina. Red jersey hina Ngahui Katamnao Longna, kala orange jersey hina Lori Kachu Katamnao Longna. Yaruibingna team khanili welcome sākhuisāda Tangkhul line kapamisei. Orange jersey hina Lori Kachu Katamnao Longnei, kala red jersey china Hello. Hello. Orange jersey hina Lori Kachu Katamnao Longnei, kala red jersey hina Ngahui Katamnao Longnei, kala black jersey sanglaga pamda khaleibing hina achuwui referee, Utsawui referee bingnei. Raphei kashungkashā longli final match ngareomiki kaji Lori Kachu versus Ngahui. Hina ngasoda ina Lori Kachuwui player list bing. Hello. Lori Kachu player list pādamidalei, jersey number 1, Ongnaowei AS, jersey number 10, Hongmathing Sosa, 17, Pamching Luiram, Hello. Number 6, jersey number 6, Themren Luiram. Jersey number 17, Chinaosem Masangwu. Jersey number 11, Hina first 11 nei, substitute wui list la chitheimida lei. Number 21, Ringmi Layam, Ngayemi Sasa, 69, Khuising Sharon, number 22, Mushang Luiram, number 18, Wangam Luiram, number 8, Ngayaongam Luiram. Hibing hina substitute list li pamda khaleibing nei. Team officials theimida lei, Ningam Sasa, coach, Ramkhui Sasa, manager. Kakhaneli, Ngahui Katamnao Longwui list chitheimida lei. Phungrashang, jersey number 19, Vaikham, jersey number 15, Songaning, jersey number 10, Warchan, jersey number 4, Mishanthing, jersey number 13, Ongyaoshang, jersey number 3, Worthing, jersey number 9, Chansim, jersey number 51, Ningtharso, jersey number 1, Yermiso, jersey number 7, Thotchui, number 6, hibing hina first 11 nei. Substitute wui list bingna pāda mida lei, Rinbam, 18, Chansongam, jersey number 12, Soyopam, jersey number 8, Ungmachong, jersey number 5, Thotngaya, jersey number 2, Ungpam, jersey number 17. Coach na Somaya, hina Ngahui Katamnao Longwui player list nei. Ithumwui ayarli football singzatda khalei chi, ithumwui hivakli khuikhuirāmilu kaji request sāda lei. Football ayarli singzatda khaleibing chi, ithumwui announcing booth vakli report kasāmilu. Ajawui referee sāmida khalei, amingbing hāngtāmige, center referee Thinganing Phinao, assistant referee number 1, Zingik Muinao, assistant referee number 2, Leiya Rukhui, fourth official hi Machuk Kashung athumna sāmida khaleine. Team khanishili hithāda request sāluishitda lei, final match sāhaokida, mathālāk eina ngareomi khavai, kala spirit leilāk eina, game spirit leilāk eina ngareomi khavai kaji team khaniniwui player li request kasāne. Free kick hi Lorry Kachuili samphangda leiye. Lorry Kachuwui number 11 na free kick kachak khavai ngarānhaire. Mathālāk kahai free kick akha kachaklaga kateokha kachuinaoda out shokhaire. Kateokha chuina kahai vang out shokhaire. Ara Ngahui Katamnao Longwui defense na kathakshang khavai ngarānda leiye. Yaruibingli phaningung ngasakda lei, ithum goal post wui area chili nganaina da mapammise. Goal post wui area chili nganaina da mapammise. Kateokha lāchāmeida pammise kaji ngakaoluishitda lei. Mathālāk kahai attempt sāi, Lorry Kachuwui goalkeeper na tukhuilaga chuilai kathakshang miluishitda lei, ball center li zatda lei, Lorry Kachuwui number 6, number 6, number 11, number 11 na ball singda lei, mathālāk kahai pass akha alungli mizanglaga, Ngahui defense na head sāshangluire, defense bingna kathakshangluire. Mister number 6, Stand number 6 na side li, line li kathakshang milaga, kateokha kapangnaoda out shokhaira. Lori kachuwui throw in, jersey number 4 na, jersey number 4 na khuilaga ngapai ngarokda lei, mathālāk kahai ball akha alungli kathakzang leishuida, number 19, Ngahuina singda lei, number 7, attempt sālaga, Lori kachu goalkeeper na tukhuiluishitda lei. Chuilāk eina kathakshang mi, Lori kachu goalkeeper na control sālaga, number 6 na singda lei, number 6 na singda lei, number 6 na singlaga zatda lei. Number 2 na alungli kathakshang milaga, alungli kathakshang milaga, number 13, number 13 na ngapai ngarokda lei, Ngahui anishi ngapai ngaroklaga, kathakshang luira, Ngahui Katamnao Longna, throw in hi, throw in hi, Lori kachuwui, Mister Kuichar, Mister Kuichar na singda lei. Makhamayā leoda, out shok leokida, ball chi Ngahuina throw in khuiluishitda lei, number 11 na khuira, number 11 na khuilaga, Lori kachu 6 na singda lei, pass sāmiluishitda, teokha tapnaida, Ngahuiwui 13 na khuiluilaga, pass sāmiluishitda, mathālāk kahai pass akha alungli kathakzang milaga, Lori kachuwui goalkeeper na, goalkeeper na tukhuimilaga, chuilāk eina kathakshang khavai ngarānhaira. Ithumli football masi hānkhavai apam chi, ithum apam hili khuirāmisi, ningshinara. Ngahui number 19 na kathakmi khavai ngarānda lei, mathālāk eina kathakshang milaga, 9 li pass sāmila 9 na singda lei, 9 na pass sāzang khavai sāda lei, number 13 na khuiluishit, Lori kachuwui, number 17, 17 na mathālāk kahai pass miluishitlaga, defense bingna ngākshok luira, Ngahuiwui 13 na singda lei, Ngahuiwui 13 na singla, number 6 na khuiluishitda, Lori kachuwui 6 na mathālāk eina singzatda lei, kathakshang miluira, Ngahuina, Ngahuiwui 9 na, Ngahuiwui 9 na mathālāk eina 10 li pass miluishitda, 10 na number 7 li pass milaga, number 7 li pass milaga, goal attempt sākhavai sāna, kha Lori kachuwui number 10, captain na block sāshok haira, chieina throw in hi Ngahui Katamnao Longna samphangda lei. Ngahuili corner kick akha samphangda lei. Ngahuiwui jersey number 16, jersey number 19, ana corner kick kathak khavai ngarānhaira. Latluida aruila Ngahui katamnao longli corner kick akha samphangluishitda lei. Number 51, number 51, Ngahuiwui captain na kathakmikida leida lei. Mathālāk kahai corner kick akha kathakunglaga, head sāngaroklaga, sakchangda ngathāngaroklaga, goalkeeper na yonsikhuilaga, chiwui line kathakshangmi khavai ngarānda lei, chiwui line kathakshangmira, chiwui line kathakshangmilaga, number 17 na ngapailaga, 15 na khuiluishitda lei, Ngahuiwui 15 na singda lei arui hi, Ngahuiwui 15 na sakchangda defense sāda lei, kathakshangluilaga, kathakshangluilaga, block out sāhaokida, Lorry Kachu, Lorry Kachuwui vang throw in akha samphangda lei. Ngahuiwui 19 na throw in miluishitda lei. Mathālāk eina azingli hertāmilaga number 13 na sakchangda ngahomda lei. Sakchangda ngahom. Out shokhaira. Ngahui katamnao longli corner kick akha samphangluishitda lei. Mister number 19, Mister number 19 of Ngahui, ana kathakmikida lei. Number, mathālāk kahai attempt sālaga, kateokha makhaida out shokhaira. Ishi final match wui first half. Arui ithumna khangachang sāhaira. First half li score line hi Ngahui 0, Lori Kachu 0 da draw eina leidalei. Phei kachungkha Sharlongwui RKKL night hi aram leira. Hili ithumli host sāmiki kaji Woiso, Mister Woiso na sāmira. Chieina artist bingna ina chitheimika. RKL night wui, asi, Woiso Siro, PC Makang, Ningshang Makang, featuring Talking Pen, Ngachingpam Tangwa, Sochihan Luiram, Yarshim Ungsak, Donreimung Shinglai, Ritim Khabai. Perform sāmira kaji, artist bing hina perform sāmira kaji phāda miluishitke. Host Woiso Siro, PC Makang, Ningshang Makang, Taina Ungsak, featuring Talking Pen, Ngachingpam Tangwa, Sochihan Luiram, Yarshim Ungsak, Donreimung Shinglai, Ritim Khabai. Bing hina aram ungya ithumwui RKKL night li perform sāmiki kaji artist bingna. Ithum aram hi atam chālāk eina haophoklaga ithum artist chunghaokida, atam chālāk eina haophoklaga atam chālāk eina kupsang khavai sāsei. Ithumwui second half, final wui second half hi ready sākhavai players bingna field alungli zangmiluira. Yaruibingna katom khami kala fan bingna kahosang khami hi players bingna ningchāngda leida players hi shong einala pota lei. Ngahui eina Lorei kachu final match ngareolaga, aruichang Ngahuina score line hi Ngahui 1, Lorei kachu 0 da leidalei. Lorei kick khuida leilei. Jersey number 11 from Lorei Kachu. Corner kick khuida leilei. Phatālu, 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 hoi! Chalo, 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 tāvālu. Matāli nāklu. Ngangao half to, ngangao half to, ngangao half to. Lord 8 number 10 na throw in khuilei. Lagin alungli Corner kick down, Lorraine Sui. Number 77. Number 6 na singlei, number 6 na singlaga, Number 6 na 17 na khuiluishitda lei. Lorei kachuwui 17, number 6. Pass sāngaroklaga out shokhaokida throw in akha samphangluida lei. Lorei kachuwui. Kachuwui number 10, captain na throw in khuikida leida lei. Panglāk eina alungli throw in hersangmilaga, number 10 na head sāshokluira. Mathālāk kahai attempt akha sāya. Mathālāk kahai attempt akha sāya. Indirect akha samphangluishitda lei. Khamaida khaleibing chi, backstage wui khanukli gari khamaida khaleibing chi side sāmi khavai kaji hi request sāluishitda lei. Backstage wui khanukli, backstage li gari ngasāmaida khalei driver bing china side sāmi khavai request sāda lei. Hāngluishitda lei, stage wui khanukwui ngalemli shongfa khalei hili gari khamaida khaleibing china kathākawui lungli gari chi side sāmi khavai chi request sāluishitda lei. Ithumwuili gari hili ungki kaji, hiwui materials phungungki kaji leihaokida shāda leiakhava driver bing china kathākawui lungli side kasāmihaolu. Hāngluishitda lei, stage wui khanukli gari khamaida khaleibing driver bingna side kasāmihaolu kaji hi request sāluishitda lei. Lorry kachuna attempt sākachupda lei, mathālāk kahai attempt tarākha sāda lei. Ngahuiwui goalkeeper hila kapai maningda leimana. Goalkeeper na pass sāshungmira. Mathālāk kahai pass mitai, mathālāk kahai pass mitai, defense bingna kathak shanglu. Ngahuiwui defense la mathā kachangkhatta lei. Lorry kachiwui striker bing attack marlai sāda lei. Ngahuiwui 20, Lorry kachiwui 22, number 11, number 11 na mathālāk kahai pass miluishita, defense na ngaklaga kathak shangluishithaira. Ball head sālaga, ball head sālaga, out shokhaira. Keeper na suilāk eina, Ngahuiwui defense bingla head sāluilaga, number 4, Lorry kachiwui 4 na singdalei. Mathālāk kahai pass mi, mathālāk kahai pass mi. Goal attempt sākhavai sakchangda ngarāndalei, Lorry kachunala. Kha goal convert masāthura. Substitution leilei. Ngahui Katamnao Longwui eina, Ngahui Katamnao Longwui eina substitution leilei. Number 7 out, number 12 in. Number 7 out, number 12 in. Lorry kachuna 77, 77 na attack sākhavai ngarāndalei. Mathālāk kahai ball akha alungli mizanglaga, Mister Number 10 na sakchangda ngahomlaga, manangar thumda. Throw in khuikida leilei, Ngahuiwui number 51. Captain na, pānglāk eina harsangmidalei, harsangmilaga, Lorry block sālaga out shokhaira. Arui Ngahuiwui captain na throw. Mathālāk eina harsang, Lorry kachiwui 77 na kathak attempt sāluishita, Lorry kachiwui goalkeeper na tukhuiluishitlaga kathak shangmikhavai ngarāndalei, kathak shangmikhavai ngarāndalei, goalkeeper na. After referee kachung kachāngwui football final hi Ngahui Katamnao Longna winner taira. Chieina, yaruibing, ithum atam mazangla, ithum atam mazangla, ground wui alung hili assemble sālaga, ithumwui valedictory program hi singkaluishit khavai sāsei. Yaruibing, yaruibing, ithum valedictory program hi singkalaga khayang kasāda mathānsei kaji hāngluishitdalei. Ithumna ground alung hili assemble ungsāmi khavai yaruibingli ngahotluishitdalei. Hāngluishitli, hāngluishitli. Hāngluishitli. Leikashiya RKKL wui richumnao saikorali chitheimili. Arui hi introduction and presentation leira. Leikashiya RKKL wui richumnao saikorali chitheimili. Arui hi introduction and presentation leira. Yaruibingna arui mangāwui stage li assemble lungsāmisi chi phānāra. Chitheimili, yaruili RKKL wui richumnao saikorali chitheimili. Arui hi introduction and presentation leira. Chieina nathum saikorana mangāshongwui stage li rāmiserlu da hāng chitheimili. Ithumna flag khangda khavai hi arui assemble hili. Chiwui program hi aruiwui ground wui ithumwui backstage hili, mangāwui stage hili, ithumna program hi singkha khavai sāsa. Ningshilāk haira, ishi comperes li atam khami vang, ishi Raphei Kashung Kashar Longnala, achiwui maso sāmida khaleiya Mister Tumi, M Tumili, kala guest of honours bingli leikashiwui pangranao sāngaida lei. Chieina ishi chairman na mangāshong kāda pangranao hi kasāmilu. Ina mathang mathang pātāmiga. Rimeithuida achiwui Chief Guest, Mister M Tumi, Assistant Inspector of School, ADC Ukhrul, ana mangā vāshokta ishiwui leikashi pangranao hi shokkhuimilu. Chairman maleikha ishi General Secretary RKKL na mangā vāshokta pangranao chi kashok sāmihaolu. Kakhaneli ishi Chief Guest wui preiva, awui better half, nala mangāshong shoklaga ishiwui leikashi pangranao hi kashokkhuimilu. Kakathumali, achiwui Guest of Honour sāmida khaleiya, rimeithuida Kuira Goodingson Asaiwo, Principal Scholars, Bakshimi High School. Nanala ishina ngaranmikahai gift nao hi kashokkhuimilu. Khamatiyali, Kuira Yungreingam Asaiwoshi, SI Manipur Police. Cho. Khamatiyali, Kuira Marushang Huishuo, social worker na ana. Cho, cho, cho. Kuira Marushang Huishuo. Ningshi, khanao sāda aya ithumwui Guest of Honours li zangkasānei, kha aya a hi ithumwui alungli marāngarumrarmada, ningyāng munglāk thuda aja rāngarummida khaleinei. Ithumwui Raphei Katamnao Longwui President Mister Paomi Khaveishangna mangāshong shoklaga ishiwui leikashi pangranao hi kashokkhuimilu. Mister Chairman, nana leikashi pangranao chi kasāmihaolu, ningshilākra. Ningshilāk haira, ajawui Chief Guest kala Guest of Honours, nathum saikorana ithumli ishi Raphei Kashung Kashar Longli katom mida, hithāda rāzangkhami vang program hi mapung phālāk eina singkakashapna. Raphei Kashungshar Longwui mathun eina nathumli ningshilāk haira kho kaji hi hāngchiphunlaga hi eina tāngsāga. Arui presentation sākahai chi Raphei Kashungshar Longwui einanei, aruiva Lunghar ishiwui LOC, Local Organizing Committee wui vang einala leikashiwui pāngrānnao sāngaiya da pao rāda leiya. Ashina atam khuimilu. Raphei Kashungshar Longwui first sports and cultural meet hili valedictory chief guest sāmida khaleiya ithumwui khayāshi khangayi Ojā Tumi, Assistant Inspector of School, ADC Ukhrul, kala shimkhurna RKKL langmeida kha hiwui khararnaona ali ajawui closing ceremony hiwui chief guest sāmi khavai khangahot khangakao atam chitharan mathān thuthup eina mayākhami chiwui vang RKKL wui shong eina kala kha hiwui shong eina khikha maningsālala ningshihaira, ringphāhaira kajiwui otsak sāda khawui shong eina pāngrānnao sāmingaida lei. Chieina ithumwui khayāshi khangayi chief guest kala madam nala mangāvak kashokmilu. Kala pāngrān hi ithumwui awungana sāmira. Chao, ningshilāk haira. Kakhaneli, ajawui valedictory day kala closing ceremony hiwui guest of honour kathum leida lei, local naomang e, RKKL na kala khana shisanglāk eina kachiham tharan ashi kathumnala mayāngaira reo, kha hili katommida katāwui eina unglaga aja hiwui closing ceremony hili ungrummida khalei chiwui vang khawui shong eina ningkashi mingaida lei. Khare sāda Kuiru Kutingson Asaiwo, Principal, Scholar Pakshimi High School. Chāna mangāli. Kakhaneli Kuiru Yungrengam Asaiwoshi, SI, Manipur Police. Kakathumali Kuiru Marashang Kushuwoshi, social worker. Khanaowa sāda ithumwui Raphei Katamnao Longwui President hi ithumwui aya zimiksho, a ithumwui guest of honour kasāna kha longnaowui kasak leihaokida mungrum khararna kha arui ithumwui lungli ungrummida khalei chiwui vang khana khikha maningsālala leikashiwui pāngrān mida khaleina. So, ningshihaira. Oh, ningshinaira, introduction and presentation chi chili kupsanghaira. Ara ithumna short speech hi khare sāda Kuiru Kutingson Asaiwo, Principal Scholar Pakshimi High School wui eina nganārumsa. Khayāshi khangaiya, aja kashung kashārwui 11th Conference cum Sports Meet wui valedictory wui chief guest, guest of honor, kashung kashārwui chairman, secretary, executive bing, langmeida kashung kashārwui alungli leida khalei headman bing, kha hiwui awunga, village authorities, langmeida leikashiya ngasotnaobing saikora, ajawui conference kala first sports meet wui haokaphok thang eina haophoklaga aja rāshungda ithumli tacham taram eina thānkhami, yangkhami chiwui vang rimeikapta ithum katongana Varivarali ningkashi mili. Ina atam makhuikahai, ina point khanimang hāngga. Rimeikapta mashoilākla ara zingkum mathang mathang zatkhavā atam chitharanli sports meet hila khuikaolapai. Chieina competition sāhaokida, competition hiliva khayuila ngavaiya, makhayuila ngavaiya, katongana yuiphalungra kajila maleimana, katongana maishiphalungra kajila maleimana. Kha Olympic Games revive sākhami, Baron de Coubertin na kahāng thāda hi ithumna mamalaihaisa. Future li hikathā sports khuikakā atam tharanli khayui hi, hila important sālāka, kha ana kahāng athishurda, ana kahāng thāda, what is more important is participation. Chieina ithumna participate kasā hi, khangareo ayayāvali game spirit leilāk eina, spirit of sportsmanship hi leilaga ngareovā khavai sāsa kaji hi number one sāda chi hāngngai. Kakhane akhali kashung kashār long hina kachikathā ram machākhangarok, ram akha eina akha nganang ngachaida leida khalei, akha eina akha mangashimkhuitheila khalei hili mediator sāda long hina initiative khuilaga matailāk eina, ram akha eina akha matailāk eina aruiwui kashung kashārwui alungli leida khalei khaungbing, rupheili leida khaleibing, hibing katonga hili ngashimmi khavai mediator akha sāda sākhangasā, kasā long akha ngasāranu kaji hi kakhane sāda i hi hāngngai. Kasik atamla sāhaokida, kala iwui thichangli matui khavaila leihaokida, i tuikhur khani himang akha, kathum himang hānglaga hi eina tanghaoga, ningshilāk haira. Nawui shongfa kala, nashi shimkhur, nashi family li, khamahai kala, sokhami ngasāranu kaji hi, ishi RKKL wui shongli hāngchiphunda lei. Next li Kuira Yureingam. Next li Kuira Yureingam Asai Washi, SI, Manipur Police. Ali ojāli atam arui mida lei. Khayāshing hi lākhaiya, ajawui valedictory chief guest, Ojā Tammi Maria, Assistant Inspector of School, ADC Ukhrul. Kashung kashārwui chairman, awui otsak rumabing, kha hiwui awunga kala otsak rumabing, Lunghar village kala kha khangateina rāzangda khaleiya awunga khararnaobing, leikashiya ngasotnaobing, kala ili ngarumda guest of honour sāmida khaleiya nathum saikorawui mangāli iwui ringkaphā ningkashi salam rimeithuida midalei. Aja kashung kasārwui program hili ili sharuk khuimi khavai, Raphei kashung kasārna ili achonthang Christmas atamli khararchan kasā atam chitharan, iwui vang kasuinaokida i matui khavai, athumli ngahānkā khavai maleisāmanei. Khiwui vang khala jilaga, hikathā khayākakā apam hili ina rānganingra da i matik machāmanei. Iwui status kala iwui khangazan chiwui vang i machuklaga i athumli ngahānkā khavai maleisāmanei. Athumna hānge, Raphei kashung kasār hi atam akhali ringphālāk eina, lumlaolāk eina, mapung phālāk eina leikasānei. Kha ara, ithum khanuithotwui lungli kashung kasārdala shālaga, ara ithum kathāda leisākhala kaji hi malai mamānhaokida khanuithotli khamathuk khangasak sāda, chiwui vang eina sharuk khuimi khavai khanuithot ithumwui cooperation la darkar sāye, na sakda makhuilu kajiwui vang i hi thāda yes la mahāngmanei, no la mahāngla thāda machuk mamānsei da leikasānei. Hāngda khalei, athumna hāngda khalei chi mashunglāke. Kashung kasār kaji hi i shāhairasai. Kha khu kayākhana hi form kasā khala, kala ithumwui ngashan ithum kathāda zatnāsākhala kaji hi i akhala matheimanei. Atamna reikasangwui athishurda program hiyākha mathāda kashunglaga sāda khaleiwui lungli, ithumna hili mapamsālala, Raphei kashung kasārwui mibingna, ayarli tamzatda khalei, ramli pamda khaleibingnala aja live chihomilaga yangkakhui samphange. Ina hili makasālala i thāda marak marakli atam kahāng chili ishiwui sāda khalei hi update sāchinge. Ningshi kachangkhatei. Kashung kasārwui maram hili iva thāda khamatuila mamatuitheimanei, ina hili hāngkhavaila maleimanei. Kha ina thāda akhamang akha hāngngai. Ithum miyur hi Tangkhul ngaseng senglala, East na kathāda zat, West na kathāda zat, South na kathāda zat, North na kathāda zat kaji hi ngatei ngateingarok sāre. Chiwui alung hili ina phap tākasā, ina shākakhui, ina theikakhui chiva ishi Raphei, Raphei kaho hi ningla haklāke, thāda symbol sālāke, atu atā hi hi kaji maleila thāda ningshamlāk kahai miyur akhana da i shānkhuiye. Kachangkhat aja ili proof sāngasake. Hi khiwui vang eina proof sāngasakkhala jiakha, achonthang hāngkhangarok atam chitharan chithāsei da hāngngailaga hunkhamang discussion kasā chili thāda inala no la mahāngmanei. Chithāda rārāshumlaga naolāk eina iwui program hili purpil ni shokhaira kho, hithā kho da leisai. Ina machuke. Yo, ishiwui hi kashuili kashuinalāke da i machukkhuiye. Kha naolāk eina ina khi phaningkhuikhala jiakhava, yes, ithumwui miyur, ithum Rapheiwui thāda anomana mazangla jaoli thāda hithāsei jiakha thāda chili khok sāda kazat shamlāk kahai chikathāne. Iwui awo ayi kala iwui mamibing hina i kashung kasār, Raphei kashung kasārwui masi, tara, hiwui hili i okthuikālaga, zāmanglaga okthuikālaga, iwui ngashan, iwui Raphei akhawui ngashan chili i follow masāla, khipāna sārakhala, i kali mangvārakhala kaji ina machukkhuilaga, ili hāngkahai china chili shaphaire. Chi thāda yaronnao akha eina akha khararchan sākahaine kaji hi ina shānkhuilaga, iwui status, iwui khalei makhalei, iwui khangazan katonga nothāhailaga, khikha masinglala i aja kashung kasārna ili program sangkahai hili, iwui presence mang hila i milākra da i aja hili khayālāk kalāk eina apam mida khalei hili i rākhanganingne, ningshi kachangkhatei. Khanao sāda ina hāngngai papa, Raphei kashung kasārna aja thāda ithum moma, khanuithotbingna matheila leikasā chi hiyākha mapung phālaga, hiyākha saklaga ngarānmida khalei hi kachangkhat songai kachangkhatei. Rārāda khalei hili aruila mayonluiakhava, mapung phāda khalei hilila aruila khanaowa chili mapung phāmeilāk khavai ithum katomngaroksei, ithum sāngaroksei, ithum khikhala, thāda akha eina akha katomngaroksei kaji hi, kala Raphei kashung kasār kaji hi kachangkhat maringmeiranu kaji hi hānglaga tanghaoke, ningshilāk haire. Chieina ngasoda thāda ina, ishi thāda i kala iwui shimkhurwui ringkaphā ningyāng khaung sāda thāda Raphei kashung kasāli iwui thāda leikashi pāngrannao kateonao sāmingaida lei, kashung kasāwui mina akhashida rākhuimiranu cho. Ningshiro. Akhamang interrupt sāuge, Mister Chairman na. Akhashimang kashokmilu cho, laga leikashiwui azak sāda thāda lairiknao hi kashok rākhuimilu cho. Sir li ningshilāk haira, nana malung changlāk eina ngashan kaji, shimānhai paishina kajiwui maramli, ithum RKK li thāda rākatommi rākazatmida khalei hiwui vang, ishi RKK wui shong einala, nali ningshi kachungkha phongshokda lei. Ara ithumna, ara kakathuma sāda, Kuira Mara Shang, Huisho shiwui eina, ithumna short speech khanganā samphangra, chiwui thichangli, ithumli special appearance hi Ngathingpam Tangvawui eina kathei kashā samphangra. Ningshilāk haira. Ithum ajawui khayāshi hiya, valedictory wui chief guest, Tommi Mariashi, kala awui ma'am, kala ali ngaruda khaleiya, khikha ithumwui guest of honour, kala dais li pamda khalei, Langmeida kashung kasāwui chairman, awui ot soklummabing, village wui awunga, kala awui authority bing, rākazipda khalei, khongnai lusen langlumda khaleiya leikashi ojā ngarā, kashura leida khalei member saikorali, khanao ina sāda ina tuikhur akhamang hāngngaiya. Mahāngsa masākapai leiya, achonthang chi hi rānaina atamli nanala, ithum hili rāng kasāmilu da rākahāng atam chāni ira chi, wukhananglāka, vaishilāka, i kathāna masālāk, masāngayimana, theithangkhamei, sāpaikhamei, kachungkha leiya, lunghot kharei ramna, athumli vāhānglu kaji atam chānli, nana thālala nana sharuk khui maphunglu kaji hi, awungana thānda, mantri zangda, secretary zangda, saklāk eina lāk hāngwui vang, i khikhala maningsālala, maleisālala, inala thāda azaknao mang vāchitheika da, aja lāk hāngning samkaphangwui vang, athum katongli ningshiya, mataimeida, Varivarali ningshi. Hāngkhangai pava, kachungkhala leisālala atam makhaleiwui vang i, tuikhur akhamang hānglaga tangchang khavai sāka. Raphei kaji hi, Tangkhulwui atungshongli leida khalei Raphei kaji hi, luisai hi haklāka. Chiwui lungli, Raphei kashung kashar kaji hiva, ithum khong shini chishat hi, Rapheiwui amarungna, heart na kaji hi thei. Tangkhul Naga Longwui, Tangkhul Naga Long kaji hi wungnao long kaji maleilanglakha, historically, khararchanli, kashung kashar hiva leisāhairasai hi da hānga. Atam athumda Raphei, Tangkhul Naga Long khikha ithum form la sāhailaga ithumwui constitution liyan khikha kasālila semkasoklila Raphei kashung kasharwui ain kathā zatna sākhala kaji hi kachungkha shupkhuilaga aja Tangkhul ahupana hi shichinshi kajina zangai dala shāi chi. Chi ithumwui lingkaphāna. Aja chi history committee bingna ithumli search sāmamanlaga, ithum kashung kashar hi aja komaina haophoklaga hithāda sāsei kajiwui lungli, yanglu aja khong shitda rāngaleomilaga, aya achonthang alaiwari haophoklaga aja rāshungda, khipā shikha khanala, lotmala thāhaowa, hithā haowa, nganang haowa, marip haowa, hithā haowa kaji mashālāklaga, flag wui azingli chingli eina haophok chingri kupsang khami vang, khanao sāda ina katongali lingphāhaira kho, ningshihaira kho kaji hi hāngngaiya. Langmeida, athang hānghai thāda, kashung kashar hi sāpaiakha khararnaobingnala ithum promote sāsa. Khongnai luse, arui Raphei kaji hili, yang Raphei da leiya, enari shu da leiya, Raphei katong hi sākha kasā khavai ithum katongna seihā sākhami ngasoda, kashung kashar hi example sāchitheilāksa kaji hi hānglaga tanghaoka. Thank you. Ningshi khikha maningsālala inala thāda hili, Asaknao kasā envelope nao hi mingaida leiya, chieina kashung kasāwui chairman na kharā khuimida. Ningshilāk haira. Sir li ningshilāk haira, nana ithumli thāda leishilāk eina rākatommida khaleiwui vang. Ara ithumna special appearance Ngathingpam Tangvawui eina yangrum, nganāngarumsa. Ithumna ali welcome sākhuisāda akshida pāng phemmicho. Kashung kasā maringlu. Lungda leishida kha ima nzingsā live band la hatun yanlu. Ashama kumanlu. Haokaphok khangazana. Katang khangazana. Ishi ajawui valedictory wui chief guest, guest of honour ningshinai, nathumna ishi kashung kasāli, nathumna katom khami eina ithum reikasangna. Appreciate sāko. Laga khayui khangazana, kashur khangazana, leikashi khangarok eina ithum yur semkasei. Leikashi khru. Ithumwui langkasoni kakharam othor serhaida, ringphāla ringkashila leikashiwui alungli akha sāda ithum zatngarum uza mirin phaikā. Aya aja akhama ngathorla ngashunla ngayāla, leikashiwui akharu mazat ngasakhailākla, ithumwui alungli horngasak chingsa leikashi mei. Let me hear you sing. Wui vang okathui hili rāokathui ithum akha eina akha zumi leishi ngaroksei, o akhama kahomara limra. Wang kashung kasā, leishinrusei rangrakhali. Chihoda kha malirunai atam. Pākhamei katei malei, leikashi maningla, semkasā shimkhur ngasotnao leikashina. Ateng mateng ngasaksei, okathui hi leikashi lungli. Sing with me. Ithum akha eina akha zumi leishi ngaroksei, o akhama kahomara limra. O akhama kahomara limra. Ningshinai, sham samose. Oh, ngathing pamtangvali ningshinaire. Mamathākhala, RKL vashi. Ashā mangyālana ithumli entertain sāki kajina yang, chieina thak tongzākhuilaga thakta rāsei. Ningshinaire, nawui khamathā rock show chi, na hithāda ithumli entertain sāmi vang. Ara ithumna chief guest wui eina short speech nganāngarumsei, chiwui thichangli ithumwui ayā sākahai fusion night kala folk song, folk dance wui prize distribution leire. Chieina ithumna ara khayāshi khangayi ishiwui chief guest li atam milei. Moderator li ningshihaire, yaruibing sikhaire. Kha khunda kha hāngrumhaosei kaji hi request sāngaine. Khayāshi khangayi kashung kasārwui chairman and his colleagues, guests of honor and other officials on the dais, headman, Lunghar village and authorities, all headmen, kashung kashar and authorities, leikashiya, athang ili escort sāmi, sākhamili kazanga iwui staff bing, Lunghar Primary School headmaster and staff, Lunghar Slowly School headmistress and staff, kala President Shinaorong, nathum saikorali iwui ningkashi kachungkha phongshokdalei. Host village wui advantage sāda, hangzinei ilila hikathā platform samphang hangzatwui vang program committee li kachungkha ningshidalei. Kha ithum saikorana atam singkhamiya Varivara chili ningshisei kaji hi hāngkhangainei. Athang hilila rālaga program hi rātheilaga, hiyākha khamathā program, attractive sālāk kahai program hi rātheilaga, kala stage li kapikahai banner bing hi rātheilaga ringphālāke, hi kashung kashārwui kaphā otsak akhane kaji hi shānkhuiye. Okay, atam makhaleiwui athishurda ina shiwui shimei kathāda atam khuilāk haoke. Arui kashung kashārna unique sālāk kahaiya, attractive sālāk kahaiya presentation i kala iwui, ipreiwui inili mikahai chiwui vang kachungkha ningshiye, Varivarana mataimida somilanu, chimang maningla, Lunghar village and authorities nala host village akha sāda, khangazana iwui shimkhurli, preikharli present sāmikahai chiwui vang, kachungkha ningkashi midalei, saikorali Varivarana somilanu, chi hila phongshokngaidalei. Ajawui theme, ithum saikorana theihaire, akhama raphei kashung kashār ngashan kajine. Aya ithumwui culture wui chief guest na mathālāk eina hāngmihaire ngashanwui maramli, kha ina hili akha khani mention sāhaoke kajipava, ngashan hili ithumwui wortam rinda zanghaire, mashit khamanoda zanghaire, aruiwui shiyan chikānda zangdalei, moral li, ithumwui kharing kharak kala ithumwui character la katonga hi culture hili zanghaire kaji hi kahāng hili khangui maleisāmara da khuiye. Chiwui vang eina akhama kashung kashār ngashan kaji hi chuikā phalungra, reisang phalungra, kala mingmayangmei phalungra kaji hi kashung kashār saikorawui expectation li khaleine. Chiwui vang ithumwui theme, ajawui theme hi chili kasangne. Ithum mei, ithum hi chuikā phalungra, reisang phalungra, mathāmei phalungra kaji hi ithum saikorawui pāngli khaleine. Kha matailāk eina point khani ina hānghaoke. Chuikāmei khavai, ringphāmei khavai, muivā khavai. Number one, kashung kashār khungwui headman and authorities bingna shiyan chikān mayonlaga ringchithei phalungra. Chi i hāngngailāk haowe. Chili ava avā zangzangda ringchithei kahai atam chitharan, shokrāda khaleiya naongarābing, arui arui leida khaleiya katamnao khanuithotbing hi mashoira chikāra, culture, ithumwui culture hi reisangra, haksangra kaji hi ithum iwui expectation na. Mei, iya ara naoshinao shokrāda khaleiya nathumli emphasis sāuke iwui point chi akha khani. Leishiya inaongarābing, kala kashung kashāwui leikashiya naongarābing, nathum hi akhamawui pakru kho. Nathum hi kashung kashā, Ruphei, Tangkhul as a whole wui kahor chi nathumwui pāngli lei kho kaji hi nathum mamaraimilāklu. Chiwui vang eina shiyan chikam mayonda nathum sāki kaji chi rinsit eina, ningsang ziplāk eina katam kashili rāpai, talent ngateiteida khamiwui lungli sāki kaji ot ngarut ot mangā chi rinsit eina ningzināk eina sālu, thang mathangkha, one day and other day, na hi success kasā mi sāra kaji hāngngaina. Leikashiya kashung kashāwui naongarābing, khanuithotbing, Bible ithumwui proverb li hāngkahai, nava navāli khayāshilu kaji hi nathum mamaraipaimara. Akhamawui pakru sāki kaji hi nathumna. Akhamawui kahor sāngaiakha, nava navāli khayāshilu kaji hili condition maleimana. Nashāva, nava navā, nashāva nashāvā hi themhaida, maningakha shānghaiakha khayāshilu kaji maningmana. Nashāva nashāvā hi pingpangaiakha khayāshilu kaji maningmana. Chili without condition. Condition akhala maleimana. Nashāva hi ngazan sārapai, nashāvā hi ngazan sārapai, ping sārapai, pang sārapai, thangmei sārapai, mathem sārapai. Kha without condition, ava avā akha sāda khayāshilu kaji hi, leikashiya kashung kashāwui naongarābing, iya nathumli repeat sāda hāngngaina. Hi mamaraipaimara. Hi mamaraida nathumna atam kachida ningsang ziplāk eina kasā tharan, nathum akhamawui kashung kashāwui kahor chi nathum ngasālākra kaji hi hāngngaina. Atam akhama, point akhamang hānghaokina, atamla makhuirike. Aya, achonthang chinika, ajakum chinikhala, 29 December li, the 39th US President Jimmy Carter hi okathui eina kānthuihaowa. Zingkum 102, 28 days ka, a hi okthuilaga kānthuikahaina. Awui life history chi pāyang chitharan, kachungkhana katheida theidalei. A hi nganuilakha khi sāsākhala jilaga, a hi peanut farm li okthuikaka mi akhana. Nganuilakha a hi hard working, ot sālāk kahaiya mi akhana. Kala community, kala society li a hi otram ngathālāk kahaiya mi akhana. Ningsang ziplāk eina rākā mamanda tamkhui mamanlaga, before a his, aruiwui US President wui candidate masāranglakha, a hi hometown, Georgia awui hometown li Sunday school wui ojā sāsāda. 71, 81 eina tangda 77 to 81 thai, awui presidentship chi yang. Chi kasālaga, kuphailaga, awui hometown li ungpam tharan, a Sunday school awui hometown li ungsāfuda. Hina hāngda khalei pava, hāngngai pava. Katamnaobing, kashung kashāwui naoshinao, naongarābing, nathumna hard working sālaga okthuikakha, kala ana tamchitheikahai Vareli ngashiklaga ot sākha, thangkha mathangkha, awui thāda nathumla maihaiya chi samphangra kaji hi i hāngngailāk haowa. Atam makhaleiwui athishurda i kachungkha hāngngai sārada hina thāda kupkahai sāhaoga. Kashung kashā, reisangmeiranu, ringyāmeiranu, long live kashung kashā kaji hi hānglaga kupsanghaoga. Chieina ngasoda, i kala iwui shimkhurna teomeikha pānglan sāmingaidalei, kashung kashāwui chairman na shokta kashok khuimilu. Iwui shimkhurnala host village lila teomeikha panglan sāngaida lei, ithumwui Heyashi Hingya awungana shokta kashok khuimilu. Athang adon eina ashang, ili escort kasā chili adon eina ashang sāmida khaleiya naongarā mati, chi akhana representative akhana panglannao hi kharā khuimilu, i kala iwui shimkhurnala athumbinglila panglannao hi sāngaida lei. Akhana khuimihaowa cho. Saikorali ningshihaira. Ningshilāk haira ithumwui masowo, Mr. M Tumi, Assistant Inspector of School, ADC Ukhrul, nana ithum khanuithotbingli mathālāk eina kasat sangmihaira, khanuithotla nawui speech eina kachungkha tamkakhuila zangda leira kajiwui shitkasang leiya. Aruiya yaruibing, result announcement kala prize distribution kashi khalei sai. Arui hi fusion wuinai, cultural dance, folk song wui prize arui mira. Chieina ishiwui khayāshi khangayi chief guest na mangā vākshoklaga prize bing hi distribute kashok sāmilu. Khare sāda folk dance wui first runners up, Nungbi Khullen Village na mangā vāki shoklaga atam mazangsei. Hello. Second runners up, Lori Kachu. And the winner, Kuirei Village, mathang mathang eina karā khuimilu. Folk dance wui winner hi Kuirei Village na tākahaina. Third position hi Kuirei Village vang apāng panglāk eina kaphā misei. Naonaoda lei ithumwui awo hina sāchithei kahai pheishak ngashan hi mashimānlāk lei thāda, yarui khangateilila, kha khangateilila sāchitheishap khavai katom eina ngasoda. Lori Kachu representative mazangda leimala? Zangda leiakha kathākwui lungli karā khuimihaolu. Maningakha nashiwuila minus point leira. Yaruina Lori Kachu vang, Lori Kachu unit vang apāng panglāk eina kaphā misei. Spirit chi mayāngaida lei. Arama concert va ringphālapai. Aruiya folk song, folk song wui third eina haophok haosei maningla. Third place goes to Shirui Katamnao Long, Shirui Village. Atam mazangla karā khuimisei. Second place hili khani leilei, Nungbi Khullen eina Lunghar Village. Khangarān sāmihaisālu, firstly Shirui Village na atam rākhuimilu. Shirui Katamnao Long vang apāng kaphā misei. Arui second place hili panglāk eina competition sāngarokka kha khani Nungbi Khullen eina Lungharna khuihaira. Nanishina kara mangāva khuilaga chief guest wui eina pāngra ani rākhuimilu. Nungbi Khullen village wui vang apāng panglāk eina kaphemisa. Aya mathālāk eina sālāka. Our first cultural dance eina folk song hi khanina Kuirei village na khuithuikahaina. Yaruina panglāk eina vaolaga apāng kaphesa. Second runners up ma. Aruiya fusion. Aya ithumwui cultural display sākahaiwui prize, third prize eina haophoksei. Ina yangakha Shirui village hila katongli zangda lei, Nungbi Khullen hila active sālākda lei. Third prize hi ayawui hi Shirui village na khuithuihaira. Secondly, Lunghar village. Mathang mathang eina rāmilu. Apāng kaphemisa panglāk eina. Second place li Lunghar Kachamnao Long, Lunghar village. Fusion wui first place khipāshina tāda mathei. Nungbi Khullen mayar ngalāna tākhuiya aya chi. Nungbi Khullen pāshina kāda nashiwui pāngra ani kara khuimilu chief guest wui eina. Nungbi Khullen vang apāng panglāk eina kaphesa yaruibing. Chieina katang sāsāsei, ningshilāka ishi chief guest li. Aruiva katai prize bing hi aramma ithumwui RKKL night kasāli honda yaomira. Kha kachivana atam chālāk eina rāmilu, nathumwui kazā khamang chi mathālāk eina atam chāda ungsāmilaga rāda ithumwui program hi mathālāk eina mapung phālāk eina kupsangphai sāsei kaji RKKL wui shong eina pongkhangaina, ningshilāk haira. Ara vote of thanks hi Kuiru Yangmaso Awungshi, Vice Chairman RKKL na atam rākhuimiranu. Atamna kateokha machāsālala, ningkashi tui hiya makhangva masāpaimara. Himangkha kashung kashā long hiya kapā thaoki kajina. Chieina, ishiwui khayāshi khingya ajawui valedictory chief guest, ali ngasoda guest of honour, nathumna kashung kashā longli saklāk eina phaningmida, nathumwui yang, nathumwui lan, kasaka atam khuishokmilaga katom khami hi aman kasaka lāka. Chief guest wui shimkhur, guest of honour wui shimkhur, nathumna hiyākha sakta katom khami hi, nathum shimkhurwui vangla kara khamai ngasāranu, kashung kashāwui vang mang maningla. Ningshi kachangkhat. Nathumwui shimkhur hi khokkha kasā, chingri kahai, ringkhangarum kaji hili kakatoma shimkhur rāga kaji hi aja hina witness sāda lei. Hithāda nathumna katom khami hina ishi Raphei kashung kashar athei matheilākra kajiwui kachihān lei. RKL wui President na thānda awui executive la rāngarummida lei. Ana leishilāk eina awui executive li thānphunglaga rākhangarum hi aman kasaka otna, ningshiya. Hina kachitheiva RKL nala ithumli katomchingra kaji hi kachitheina, ningshi kachangkhatna. Kakathumali, comperes items ngatei ngateidawui judge, host sāmibing, photographer, sound system wui engineer bing, nathumna kashung kashāli leishilāk eina katommida, nathumna ningtonglāk eina sāmingaira reo sākhami manga eina aja mashung kashung kashārwui program hi mapung phāda singkā kashap hi nathumwui khangachonwui manga eina kaji hi Khamathā spirit eina participate sāmikahai chiwui vang. Khanaowa sāda host village, Lungkhar khawui awunga, hangva wungnao, kala Lunghar Reichumnao saikora, ajawui sports hi first sāda hiwui ngarānngai kasā hili kasak kachungkha samphanga. Kasak saikora chi Lunghar khana awungana thānda, hangva wungnaona thānda, malung pinglāk eina nganur kakhuiwui vang aja hithāda khamayon hi samkaphangna. Ningshi kachangkhatna Lungkhar kha, nashili Aruiva khanaowa sāda ithumwui valedictory benediction hi Kuiri Somi Kasomwoshi, President Raphei Awunga Long li, ojāli atam milei. Hello. Huisāla zingrāda ithumna arama, ithumwui artist bing rāhaiakha ithumwui flag khangkatāwui atam maleisāluimara. Chieina arui yarui leimahungda leilaga ithumwui valedictory sāmida khalei ithumwui khayāshi kapai chief guest na apam hili rāda ithum flag hi khangtā khavai sāhaosa, laga yarui naoda zākhuilaga catering lumlāk eina sāsa kaji yarui saikorali request sāngaida lei. Laga chiwui thili benediction rānaora, arui seihā last. Tolan sāda, awon eina sāri saksai, kathar phaningungra, awui naobing kala mahā. Date 17 li ithumwui inaugural masona kala sharwuibingna 11 kashung kashar sports and cultural meets wui flag hāngkāmi kahai hi Varivarawui lukhamashan manga eina ithumli chingri Varena haophokmida aja rāshungda thānnāmi kahai saikora chiwui vang ningshiya. Ara kupkasang atam rāhaoda ina Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda, the 11th kashung kashar Annual Assembly cum Sports and Cultural Meets wui flag hi down sāmihaoga. Ishiwui khayāshi kapai chief guest li kala yaruibingli apologize sālei. Arui ishiwui hi flag khangtao hi program li print kasāli mazangthuda teokha confusion leingarok haina. Chieina yaruina malung khavāt masāmilu kaji hi phungngailei. Khuitā kahai flag hi, ara ithumwui khayāshi hangya kashung kasharwui chairman li ina pangsinmihaoga. Khanaowa sāda, ithumna hāngda khalei kashung kasār, kashung kasār da hoda khaleipa hi ithum correction sākhuisa. Kashung kashār kajina ithum hi. Chieina chipa chi ithum phap tālāk eina, pronunciation chi ungtālāk eina hāngsa kaji chi ina yarui saikorali hāngchiphungngaida lei. Arui ithumwui ngachang khavaiwui seihā hi ithumwui arui Kasomo headman ana benediction chi ana kharā sāmihaoranu. Seihā sāsa. Kashung kashār phāshok khamiya kathara kasā Akhava Varivara, nawui lumashan khami thānkhami chiwui manga eina Varivara nana mathang mathang longnao hiwui ot manga zatvā khangasak saikora chivang kachungkha ningshi. Achonthang 16 to aja rāshungda ngareo ngahān sākahai saikora hi Varivarawui mingli khayākakā flag khāngkālaga, kala Khristawui mingli khayākakā flag hi khāngtāluishitlaga, program saikora ngazanghaoda, zingkum hiwui alungli sāvākida khalei apong anang saikora hi mahaimei khavai, Varivara ithumwui khayāshi kapaiya flag saikora hi khuitāmihaira. Ichicha ramli hanungda sāvākida khalei saikora chi sāshap khavai, kala hikathā kazip khuikharā chitharan, Varivara khanuithotbingwui thangmetla ngatei ngateida ithum azak theiluishit khavai, Proho nana kasomilu. Aja Varivara Lungharwona thānda hangvabing zangda, kala chimang maningla Proho church bingnala ngarumda yangsangmi kahai saikora chivangla kachungkha ningkashi mida lei. Ram hili kala church li khamahaila zingkumla ngasā khavai kasomilu. Hāngda kahaiya flag hina latluida ngakal kathui chitharan, kashung kashār Proho khanuithot malingmeida shokluishit khavai kasomilu. Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen.